الانفورماسيون دي سنشوف. فاختي المستمعه لي كورتيكويد ما خصش الانسان يستعملهم، ولا سيما ما خصوش يستعملهم بوحدو. انت غتبغي احسن حاجه لولدك، احسن طريقه باش نربيو وليداتنا هو نكونوا معاهم. مساله بسيطه. Essaye de fractionner les repas ديالك، يعني ما تاكليش غبا واحد. تصنتوا الجسد ديالكم وتصنتوا الكلام ديالكم الخطاب ديالكم وشوفوا عقلكم فين مشى. مساء الخير متتبعين لاباج فام بوزيتيف، سعيدة بلقائكم في حلقة جديدة حول موضوع لا لومبالجي. في اليوم كنستضيفوا كوثر فخار، أخصائية في العلاج الفيزيائي والترويض الطبي. فقبل ما نبداو كنطلب منكم تدعيو الاصدقاء ديالكم وتلاقيوهم في هذا لايف باش يستافدوا معنا، وما تنساوش كذلك الانضمام للجروب او كور دو فام بوزيتيف باش تشاركوا معنا مقترحاتكم. كوثر مرحبا بك. الله يبارك فيك. دونك اليوم غنتكلموا على لا لومبالجي، نبغيوك تعرفي لينا شنو هي لا لومبالجي. دونك بسم الله. دونك اليوم لو سوجي ديالنا كوم سي شوازي ان شاء الله سي لا لومبالجي. Alors la lombalgie c'est une douleur qui est située au niveau du bas du dos. D'accord. هذيك المنطقه اللي كنسميوها لا ريجون لومبير. دونك باش نفهموا شنو هي لا لومبالجي on doit déjà نفهموا شنو هي هاد la région lombaire وفين جات. Donc la colonne vertébrale, elle se constitue de trois grandes zones vertébrales. Qui est la région cervicale, qui est faite de 7 vertèbres, la région dorsale, qui est faite de 12 vertèbres, et la région lombaire, qui est faite de 5 vertèbres. بعد المرات كنلقاو غير 4 vertèbres، لأن la cinquième كتكون elle est sacralisée. D'accord. هذيك la zone lombaire, ملي كنقولوا une lombalgie, c'est une douleur, donc elle est située au niveau de la zone, comme l'indique la nomination ديالها. دونك هاد لا لومبالجي كتكون في هذيك لا زون لعده اسباب، لان هذيك لا زون الي تري موبيل، كنتحركوا بها بزاف ونوتيليز بزاف. دونك الي تري موبيل، جات في واحد البلاصه اللي هي قدام لابدومين، اللي جات قدام لانتيستان، قدام المعده، قدام اون بارتي ديال لاباري جينيتال، اي جات حدا لي غان. دونك سي اون بارتي كي تري امبورطونت، جات قدام لا زون فيسيرال. ونقطه اخرى هي اللي تري امبورطونت، هي ديك لو بوين دو غرافيتي ديال الجسم ديالنا جا اوسي او نيفو دو لا L2 اللي هي سي اون دوزيام فيرتيبر لومبير. داكوغ. دونك هادو كلهم عوامل كيجعلوا من هذيك المنطقه تري سنسيبل. Très sensible, ça veut dire même ملي كنقولوا sensible, même pour les gens qui ont des troubles émotionnels كيقدروا يديروا دي لومبالجي. D'accord. Donc داكشي علاش la lombalgie c'est un motif de consultation qui est très fréquent عندنا en tant que centre de kiné. كتجي presque sur un patient sur 3. Donc il a فهمتي معايا، دونك كتقيس واحد النسبه كبيره ديال الناس. D'accord. وشنو هما الانواع ديال لا لومبالجي، لي تيب دو لومبالجي، وشنو الفرق ما بيناتهم؟ D'accord. Donc la lombalgie فيها la lombalgie commune. Donc la lombalgie commune فيها la lombalgie inflammatoire وكاينه la lombalgie mécanique. La lombalgie inflammatoire كتجي بحال سميتها اللي كتقول من بعد اون انفلاماسيون، سواء ديال ان ديسك ديال ليغامون، بعض المرات كتكون اون دولور ليي ا اون انفلاماسيون اوتر، وبعض المرات كتكون الي ميكانيك. انفلاماتوار وي ميكانيك. ميكانيك كتكون dû soit à l'arthrose par exemple, soit à l'ostéoporose par exemple. كتكون ميم بعض المرات كيكون لو مانك دو فيتامين دي كيأثر لنا على لا ريجون لومبير. دونك تو سكي ميكانيك كيدخل في هذا الاطار ديال لا لومبالجي ميكانيك، جايه من سميتها. داكور. وشنو هما الاعراض؟ جو ميكسكوز كلمه اخرى، كاينه لا لومبالجي كومون وكاينه لا لومبالجي سيمبتوماتيك، باش من نساوهاش لان هي تري امبورطونط اوسي.
لا لومبالجي سيمبتوماتيك سي اون لومبالجي اللي كتكون الحريق تيكون في لا ريجون لومبير ولكن الاساس ديال الحريق تيكون جاي من جهه اخرى سادير كتكون اون دولور بروجتي كنسميوها اون دولور بروجتي سادير بعض المرات الحريق ديال المعده كيعطينا اون لومبالجي الحريق ديال ليغان كيعطي اون لومبالجي بعض المرات اون دولور ولا ان بروبليم او نيفو دو لاباري جينيتال كيقدر يعطينا اون لومبالجي دونك هذه كتسمى اون لومبالجي سيمبتوماتيك الحريق تيكون في لا ريجون لومبير ولكن الاساس ديال لا دولور ما تيكونش في لا ريجون لومبير داكوغ جاينا من شي سبب اخر اكزاكتومون وشنو هما الاعراض ديال لا لومبالجي باش يعرف الشخص انه جوستومون عنده اون لومبالجي شنو باش الشخص كيحس جينيرالمون داكوغ دونك لا بيرسون ملي elle vient consulter ولا ملي كتوصل عندنا حنايا pour des séances de kiné كيجيب كلمات معدودين باش يديكري هو بهم لا لومبالجي ديالو كتكون الحريق لا دولور كتكون لا غيدور ما كيقول لك ما بقيتش كنقدر ندور ني ادغوات ني اغوش ما كنحنيش وكتكون دي تروبل دو سومي سي نورمال ملي كيكون الحريق وكيكون لا غيدور اوتوماتيكمون ما كتكونش اون كاليتي دو سومي دونك هادو هما لي 3 بيلي ديال لا لومبالجي اون جينيرال بعض المرات كيجيو افيك دوطر تسميه ديال لا لومبالجي بعض المرات لو باسيون كيبدلها على حسب لو ريسونتي ديالو بعض المرات يقول لك جي ان تور دو غان بعض المرات كيقول لك عندي ضربني البرد في لا ريجون لومبير كنسمعوها بزاف وفوالا دونك كل واحد وكومون il décrit sa lombalgie على حسب لو فيكو ديالو على حسب لو فاكتور ديكلونشور سي اون فو دير داكوغ دونك شنو هما الاسباب ديال هاد الالام الحاده واش عندها علاقه بلا بوزيسيون شنو يقدر يسبب لنا هاد لا لومبالجي دونك لا لومبالجي كتقدر تجي ان موفمون باغ اكزومبل بروتال كتقدر بعض المرات تجي ان موفمون عادي موالف لا بيرسون كديرو ولكن موراه اسباب اخرى كتنوض الحريق ديال الظهر داكوغ بعض المرات كتجي لا لومبالجي من كيجي لو باسون كيهز كيقول لك هزيت درت لو ميناج باغ اكزومبل اون فام كي في دو ميناج ولا هز كان ان ديميناجمون هزو ثقيل ولا دونك على حساب كيكونوا دي فاكتور وعلى حساب لو فيكو دو لا بيرسون وعلى حساب لو مود دو في اوسي بعض المرات كيكون على حساب الخدمه واش خدام في معمل ولا في ان بيرو وكيكون طول في الجلسه ولا وقع له ان بروبليم دو روتاسيون دو موفمون دو روتاسيون بروتال على حساب لا بيرسون كومون هي elle a vécu le facteur déclencheur وي داكوغ وكيفاش كيتم تشخيص لو دياغنوستيك ديال لا لومبالجي دونك نورمالمون حنا ملي كيوصلنا لو باسيون نورمالمون كيكون دايز ديجا من اون كونسلطاسيون عند الطبيب المختص داكوغ سوا ان ميدسان دو فامي سوا ان تروماتو سوا ان نورو سوا ان روماتو اون جينيرال بعض المرات كيوصلونا من دوطخ سبيسياليتي دونك ملي كيوصل عند لو كيني كيكون ديجا يا ان دياغنوستيك بريتابلي بعض المرات كيجي لان تيكون مولف تيجي عند هذاك لو كيجي عندك مولف تي تريت بور اون لومبالجي باغ اكزومبل كرونيك ولا ريسيديفونت دونك en général le diagnostic il est posé après un bon anamnèse كيكون لو ميدسان جلس مع لو باسيون ديالو عرف لو فاكتور ديكلونشون عرف كيكونوا تا لي فاكتور كومون دير les facteurs déclenchants ولكن كيكونوا les facteurs prédisposants à avoir une lombalgie بحال لو تاباجيزم كنا قلنا لا بريز دو بوا كيكونوا دي فاكتور ايموشنيل وبعض المرات كيكونوا كما قلنا دي دولور بروجتي كيكون بعض المرات الحريق جاي من المعده جاي من لي غان كيكونوا جاي من دوطخ بارتي داكوغ دونك لو ميدسان ملي كيدير لانامنيز كيدير لي تيست ديالو دو لا فورس مسكولير دي ريفلكس كيدوز par la suite s'il y a nécessité vers des radios des examens complémentaires بحال des radios la l'IRM ou là même le TDM d'accord donc على حساب من بعد le médecin quand il établit un petit peu la cause il peut prescrire soit un traitement médical associé avec de la rééducation soit بعد مرات il retarde un petit peu la rééducation على ما كيعطي le traitement médical l'effet ديالو داكوغ واش لا لومبالجي سي كلكو شوز كرونيك او لا ايغو واش تقدر تجي وما تعاودش ترجع او لا يقدر الواحد يبقى يعاني منها دوبي توجور داكوغ دونك لا لومبالجي مزيان هاد لا كيسيون لي تري امبورطونط باسكو لا لومبالجي quand elle dépasse
un mois كتولي في la chronicité. Quand elle ne dépasse pas normalement 7 jours, elle est aiguë. ملي كتمشي وكتعاود ترجع plusieurs fois كتولي récidivante. D'accord. Donc tout dépend de la période ديال la lombalgie. علاش كتحسب واش كرونيك ولا aiguë ولا récidivante. داكور. واش الحمل اللي يقدر يدي لنا اون لومبالجي لا غروسيس؟ كيما غادي نقولوا بانه لا بريز دو بوا كتقدر دير اون لومبالجي، كنقولوا لا غروسيس elle peut être accompagnée d'une lombalgie. علاش؟ لانه لو بوا ديال لا مامون ملي كيكون بوحدو ماشي بحال ملي تيكون ان بيبي كينمو داخل لو فونتر اي لو بوا ديالو تبارك الله كيزيد افيك لي موا، دونك اوتوماتيكمون سي اون سورشارج على لا ريجون لومبير. دونك اوتوماتيكمون المراه الحامله كتقدر في الشهور الاخرين كتبدا elle commence un petit peu à souffrir de la région lombaire. Donc c'est là où كتدخل الخدمه ديالنا حنا en tant que thérapeute, kinésithérapeute, كندخلوا avec des techniques qui peuvent soulager les tensions musculaires, l'hyperlourdose causée par le poids du bébé, et كنحاولوا في قدر المستطاع نعاونوا ديك la femme de supporter, de renforcer et de maintenir un petit peu le poids اللي كيكون زايد اللي هو مني ان شاء الله après l'accouchement كتكون لو لا فيزيولوجي ديالها كتعاود ترجع جونتيمون لبلاصتها، ولي موسكل ديالها افور ميزور كيبدا ال ريكوبير ان تي بو. كنبداو في اون ريدوكاسيون، سي سا لامبورطونس لا ريدوكاسيون بوندون لاكوشمون اي ابري لاكوشمون. فوالا دونك خاصها تتبع فوالا افون فان بوندون لاكوشمون ومن بعد اكزاكتومون هذيك لا دولور ما تعاودش ترجع ليها فوالا اكزاكتومون اي سانستال با. وشنو هما لي كومبليكاسيون اللي يقدر يتنتجوا على لا لومبالجي؟ تقدر تكومبليكا لحاجه اخرى؟ Donc je parlerai plus d'un cercle vicieux de la lombalgie. D'accord. Donc la lombalgie ملي كتجي l'essentiel اللي فيها c'est quand elle est là, elle doit être bien traitée. D'accord. Donc la lombalgie ملي كتجي avec une douleur. La douleur parfois elle est accompagnée avec une raideur. La raideur كتوقف لنا le muscle. La raideur musculaire, la raideur articulaire كتوقف لنا بعض المرات le muscle. Donc le patient si il traite la lombalgie, ça passe. Ici on traite le fond et la forme. بعض المرات le patient il peut ne pas être assidu les séances dialogue, passer à côté d'un traitement médical, ne pas prendre son traitement bien comme il faut. كترجع داك لو سيركل كيما مشى كيعاود يرجع. دونك سي ان سيركل كتمشي ديك لا لومبالجي كدير لا غيدور كدير ان بروبليم مسكولير اي كتعاود ديك لا غيدور اي لو بروبليم مسكولير كيعاود يرجع اون لومبالجي اي كتعاود داك لو سيركل كيتعاود 2 3 فوا كنوليو في اون لومبالجي ريسيديفونت. شنو هما اسس العلاج وشكون المختصين اللي يقدروا يدخلوا في هذا العلاج؟ الوغ دونك ملي كيكون لو دياغنوستيك الي بري ايتابلي دونك بزاف الناس يمكن لهم يدخلوا، كيدخل لو كينيزيثيرابيوت، لوستيوبات، كيدخل لو نوتريسيونيست، كيدخل شكون اللي غنقول لك عاوتاني كيدخل هادشي كله كيكون سي تان ملي كنقول لو ثيرابيوت مثلا لو كيني لوستيو لو نوتريسيونيست اي بارفوا كتدخل معنا اون ماسوز بور لامانسيسمون اي تو. هادو كيخصهم يخدموا كلهم يد فيد باسكو الا خدم واحد وما دوش لا مع لوطر سي لو باسيون ما كيبقاش في واحد لو بيان اتر كتخدم كوتي و on néglige un autre. Donc ce qui est important le traitement ديال le lombalgique c'est que يكون un traitement relié où là on passe la main d'un thérapeute à l'autre. علاش كنجبدوا le nutritionniste parce que بعض المرات كتكون la lombalgie فيها prise de poids هي la cause. Donc ملي كنصيفطوا un spécialiste il établit معاه un régime alimentaire, il y a une perte de poids raisonnable étudiée. Donc, et puis la personne, elle commence par la suite à perdre du poids et à renforcer ses muscles. Quand elle renforce ses muscles, c'est là où on commence à retrouver un petit peu l'équilibre. D'accord. Et quand on dit que la chronicité ou la récidivité de la lombalgie. D'accord. Donc, كيفاش يقدر الشخص يحمي راسو من الإصابة بهذه الآلام؟ يعني comment prévenir la lombalgie? Donc, prévenir, c'est la meilleure solution. D'accord. دونك ما نخليوش الحاجه تجي عاد نعالجوها ولا الا كانت اون لومبالجي بور اون بروميير فوا il faut qu'elle soit bien traitée. Donc نرجع à la question ديالك comment prévenir, c'est des gestes simples de la vie quotidienne. Donc je vais donner des exemples qui sont un petit peu faciles et tout le monde peut les utiliser في la vie dialo.
par exemple الجلسه قدام البيسي. Donc de nos jours, d'abord de plus en plus, il y a la technologie, il y a qui استعملوا les PC, les tablettes, les téléphones. Donc la position, كنلقاو راسنا جلسنا قدام داك لو بيسي واحد المده طويله وما حسيناش بها. دونك داك لا بوزيسيون خصها تكون ايتودي حيت غندوزو بها واحد المده طويله ما كنحسوش. Donc, par exemple, les positions ديال le coude par rapport au bureau, c'est 90. Les épaules qui sont relâchées, le dos qui il est collé par rapport au dossier de la chaise, qui le bassin diali le dos, il est à 90. De même pour les genoux, de même pour les talons. Sinon, un peu surélevé au niveau des pointes de pied. D'accord? Parce qu'il y a un retour veineux. Donc, ça s'appelle de l'ergonomie. Donc, ça veut dire que le bureau d'Yali, il le bureau qui fait plus de 8 heures. Plus de 8 heures de travail par jour. Donc, c'est toute une vie quand même. Le total d'une semaine, c'est impressionnant. Donc, les heures, je dois bien les investir. Pour la position qui كتخدمني وكتخدم ظهري وكتجعلني ما كنعانيش par la suite des douleurs. D'accord? Par la suite كما كنقولوا كترجع في لا كرونيسيتي لان كترجع اليوم وغدا وبعد غدا وهذا دونك اوتوماتيكمون لا بيرسون كتولي في مشكل كتعاني منه دائما. داكور هذه باغ اكزومبل لا بوزيسيون في لو بيرو كنقدروا ننصحوا الناس باغ اكزومبل ملي كيديروا لي كورس ديالهم كتلقى دابا السيده مشات بالبانيي ديالها كتمشي كتقدا كتهز 5-6 كيلو d'un côté. Alors ce qui est intéressant c'est de répartir le poids. D'accord? Donc répartir le poids, par exemple, 1 kg de l'autre côté, c'est 1 kg de l'autre côté aussi. La répartition, elle est bonne pour la répartition du poids sur la colonne vertébrale. D'accord? Par exemple, le jardinage, là où il pour faire la terre ou pour faire les plantes ou je peux avoir un balai plus haut qui me permet de la position ديال ظهري مقاد. La femme aussi pendant ملي كتكون في la cuisine ديالها elle passe des heures donc العود اللي تبقى محنيه elle doit adapter son plan de travail ou elle peut utiliser des fentes في رجليها نوسع بين رجلي soit une fente devant derrière ou là une fente large باش كنكون حميت الظهر ديالي بقى اون بون بوستور و en même temps كنخلي لي جونو ديالي مرتاحين ما كيهزوش الثقل اكثر من اللي هما خاصهم يهزوا. D'accord? Par exemple aussi les enfants. D'abord, ce qui est récent, c'est qu'on commence à avoir beaucoup d'adolescents qui jouent pour des douleurs de dos. علاش لان c'est le cartable كيهز le cartable d'un côté beaucoup plus que l'autre. Donc le sport aussi qui doit être bien fait qui joue après des séances de sport mal étudiées, mal dosées, qui jouent avec des douleurs de dos. Donc le coaching, il est bien fait de مسائل mais quand on débutant, ما كنمشيش l'haltérophilie ou des sports qui sont excessifs. كنمشي à fur et à mesure par des étape par étape, des étirements, un peu de fitness adapté. وكنشوف à fur et à mesure شنو هما les zones اللي عندي ضعف pour les renforcer et en même temps profiter pour renforcer ma colonne vertébrale. D'accord? Et qui dit colonne vertébrale dit le plan postérieur et le plan antérieur. C'est un point qui est très important. Qui dit le plan postérieur pour renforcer son dos et pour la carrure, surtout d'abord les adolescents. Ce qui est important aussi, c'est de renforcer la région abdominale. Et qui dit devant, qui dit derrière. Et là, quand un relâchement devant, il tire sur la région derrière. Ce qu'on dit, il faut travailler sur le plan agoniste et antagoniste. D'accord? Pour avoir un certain équilibre. Donc, je vais à part le jardinage, le ménage, la position assise, aussi la position debout. الناس اللي كيخدموا واقفين ولا كيتسناو المواصلات واقفين لو بوس لو تاكسي هذا دونك كيخصهم يبقاو واقفين اون بون بوستور ما نحنيوش القدام ما نحنيوش ديغيير كيكون لو بلان ديال ظهري مقاد لي زيبول لارج وافيك واحد كيما قلنا une petite fente في رجلي باش كيكون لو دو ديالي مرتاح et les muscles ديالي ils sont pas en tension. D'accord? Donc هادو parmi les conseils qu'on peut donner. Oui, il y en a d'autres mais aussi la voiture. Voilà, donc la voiture, quand la personne qui glisse, il y a des jeunes, avec de la musique, ils sont branchés. Mais ce qui est intéressant aussi, c'est de automobile, on peut faire un trajet. Un trajet de 3/4 d'heure à 1 heure parfois même. Donc avec le trajet, il a de son la même posture ديال الجلسة ديال البيرو.
C'est vrai que le volant, il est un peu devant, mais j'ajuste un petit peu mon dossier. À la حساب الجلسة ديال ظهري 90 plus ou moins. Je pourrais pas avoir mes genoux à 90, mais ne pas les avoir عاوتاني pas trop en avant ni trop en extension. D'accord. Ok, c'est clair ou je pense que les informations كاملين غينفعونا pour éviter la lombalgie. Donc غناخذوا واحد الفاصل ونرجعوا لكم باش نجاوبوا على الأسئلة. Une première question de Dunia Kbaj. Bonjour, j'ai lu que d'après une étude américaine, le yoga est aussi efficace que la kinésithérapie pour soulager la douleur, améliorer la mobilité et diminuer la prise d'anti-inflammatoires. Est-ce vrai? Aussi, pour ceux qui ont un excès de poids au niveau du ventre mais n'arrivent pas à s'en débarrasser, que peuvent-ils faire pour diminuer ces maux de dos en parallèle? Merci. D'accord, donc je vais traiter sa question étape par étape. Donc elle a parlé de yoga et de kinésithérapie, oui. C'est ça? Donc je vais lui dire une chose, rien ne remplace le sport et rien ne remplace la thérapie. D'accord? Donc la kinésithérapie le premier recours, elle est faite pour rééquilibrer, pour diminuer la douleur. Alors le yoga, diminuer la douleur, je ne pense pas qu'elle va pouvoir le faire parce qu'on a des moyens thérapeutiques. Je vais parler des moyens thérapeutiques de la kinésithérapie qui sont la physiothérapie. اللي فيها par exemple l'électrothérapie اللي فيها plusieurs volets كاينه la thermothérapie ولا كتكون بعض المرات la cryo على حساب l'état du patient كتكون les massages كتكون des techniques de relâchement musculaire des tirements de renforcement هادو كلهم كيخدمهم le kinésithérapeute qui est formé à travailler avec des gens qui souffrent de la lombalgie. Néanmoins, on peut faire des séances de yoga mais qui sont adaptés au problème qu'on a, qui est la lombalgie. Donc le yoga aussi, كنلقاو فيه بزاف ديال par exemple la gymnastique médicale اللي كيدير le thérapeute, كنلقاو des exercices qui se ressemblent مع les séances de yoga. شي حوايج كنتفقوا فيهم وشي حوايج كيكون ماشي كيكون عندنا اختلاف ما كيكون اختلاف je dirais pas اختلاف mais كيكون une autre vision. D'accord, par exemple la respiration quand la فيها بعض المرات في la respiration abdominale وما بعض المرات كيخدموا la respiration thoracique حنا كنقدروا نخدموها في quelques cas donc كيكون اختلاف و je dirais beaucoup plus كاين تكامل بين la kiné et le yoga. D'accord. في certaines situations. D'accord. عندنا سؤال آخر من عند فاطمة المزوري. La chaleur peut-elle calmer la lombalgie? Alors la chaleur, voilà. Oui. La chaleur, elle peut calmer la lombalgie, mais quand on a une lombalgie inflammatoire. Et quand on a l'inflammation, on préfère ne pas appliquer la chaleur. Donc, dès que je fais la présentation, il y a des moyens, mais les moyens, ils sont adaptés. ماشي كل شيء كنقدروا نديروا ليه كل شيء وماشي كل شيء كيمكننا نحيدوا ليه par exemple la chaleur. Chaque cas est un cas à part. Donc, dans certaines situations, le lombalgique, ما كنديروش ليه l'infrarouge, elle veut dire, ou la thermothérapie. Donc, c'est des cas particuliers. Exactement, c'est le cas par cas. Oui. Loubna Sharfana, comment soulager la douleur? La douleur, donc, dit le kinésithérapeute diala après consultation bien sûr, le médecin traitant. Mais ce qui est important, c'est que la douleur, c'est pas une douleur handicapante, bloquante, et par exemple, un petit étirement, si elle peut. Sinon, la personne, elle passe par le moyen le plus soft ou le plus اللي ما غيخلق لهاش مشكل اللي هو الدوز باغ اون بيتيت كونسلطاسيون عند لو ميدسان تريتون ديالها تعرف لا كوز بعدا ديال لا لومبالجي حيت كما قلنا ماشي كلشي كيليق لكلشي on va pas donner une recette نقدروا نقولوا لها un conseil par la suite elle peut l'utiliser très mal في لو كا ديالها ويعاود يفيق ليها الحريق. D'accord. Amina Alaoui Mdghari, les coups de froid et le courant d'air peut entraîner la douleur? D'accord, c'est une question qui est très importante au كتجينا بزاف. بعض المرات كيجي لو باسون تيقول لك ضربني البرد في ظهري توقفت.
Donc, j'ai une explication à ça, c'est que les changements les chocs thermiques ou les changements de climat, mais les changements de température, le chauffage, le climatiseur, tout ça peut en quelque sorte provoquer une petite, je dirais, raideur musculaire et qui peut être à l'origine d'une douleur, d'une lombalgie. Khadija Zerkut, quelle est la différence entre lombalgo et lombalgie? Alors l'ombalgo, on dit c'est vraiment un blocage. Le patient dans un mouvement وقف. Donc c'est beaucoup plus musculaire. La lombalgie est la plus origine. D'accord. Najat Moutaoukil, bonsoir. Est-ce que je bon, désolée. À Jarounet, comment se fait le diagnostic, s'il vous plaît? Faut-il faire de la radio ou scanner ou un simple entretien avec le médecin? Donc, on a déjà répondu à cette question, mais il n'y a pas de problème. Le patient a le médecin dialogue, automatiquement, il y a une anamnèse. C'est dès que la discussion les quatre le thérapeute, le médecin et le patient. La lombalgie elle est locale, l'origine de la soit c'est un problème au niveau du disque, au niveau du muscle, au niveau du ligament. C'est une douleur projetée. Donc pour ne pas passer à côté, le médecin qui dit l'anamnèse باش كيعرف l'origine كيسول بعض المرات le patient كيقول له واش كاينه واش عندك دي هاد الايام كتعاني من شي مشكل au niveau de l'estomac كاين comment il est le transit واش كاين دي غاز دونك باش on élimine ديك la lombalgie symptomatique ولا ديك la douleur projetée. ملي كتكون لا دولور ولا ملي كيكون لو دياغنوستيك تحد في لا ريجيون لومبير alors si le médecin دار les tests ديالو de la force et ديال les réflexes وما لقى والو automatiquement تيدوز vers des radios ou des tests complémentaires بحال la radio standard ولا le TDM ولا l'IRM على حساب la vision ديال le médecin comment il a établi son pré-diagnostic. دونك باش نختموا كاخصائيه في العلاج الفيزيائي كيفاش كتهتموا بهذه الحالات كيفاش كتكون الاستجابه للعلاج؟ الوغ كيفاش كنهتموا دونك كيما قلت لك اون تريت كا بار كا حيت بعض المرات كتكون لا لومبالجي دوريجين انفلاماتوار بعض المرات كتكون اللي دوريجين ميكانيك بعض المرات كتكون اللي دوريجين سيمبتوماتيك اي بعض المرات كتكون اللي دوريجين ايموسيونيل سي تري امبورطون دونك كيفاش كنهتموا سي on se base sur le diagnostic du médecin. Le médecin ملي كيكتب لنا لا بريسكريبسيون كيكتب لنا ديجا لو تيب ديال لا لومبالجي فين واصله واش الي كرونيك كيما قلنا واش الي ايغو واش الي ريسيديفونت وكنشوفوا حنا ان طونك ثيرابيوت ليتا بسيكولوجيك ديال لو باسيون دابري لانامنيز ديالنا حتى حنا وكنشوفوا كومون سا سباس دونك اي فوالا اي سور سا on essaie de communiquer avec le patient كنهضروا معاه باش كنبينوا له شنو هو لو رول ديالنا en tant que thérapeute et kinésithérapeute كنقولوا شنو هما لي زوبجيكتيف ديال لا كيني بعض المرات لو باسيون كيجي كيقول لك واش هاد لا كيني غادي elle va me soulager complètement. Donc حنا ملي كنحطوا avec le patient les objectifs ديالنا كيكون هو في الاخر en fin de traitement كيكون على بال وعارف فين غنوصلوا ما كنبقاوش خدامين على l'aveuglette. Donc parmi les objectifs ديال هذا c'est la diminution de la douleur, retrouver un petit peu la liberté articulaire parce qu'il y avait de la raideur et puis éduquer le patient à revenir vers la vie courante et la vie de tous les jours avec l'apport musculaire ou avec la confiance en soi لأن هذيك la douleur خدمنا la base ديالها وحيدنا داك les facteurs de risque. هادشي كله كيكون لو ثيرابيوت الى ايتابلي مع لو باسيون في لي زوبجيكتيف ولكن كتكون اون غراند ريسبونسابيلتي على لو باسيون فاش حيت ملي كنعطيوه دي كونساي لو باسيون كيتحمل واحد المسؤوليه كبيره خصو il doit appliquer les conseils ديال لو ثيرابيوت باغ اكزومبل لي كيكونوا دي فاكتور déclenchant ديال ماشي déclenchant mais je dirais des par exemple ملي كتكون surpoids كتقول لو باسيون ديالك خصك تنقص لو بوا خصو يكون ريسبونسابل خصو يدير ان ايفور il doit pas s'attendre à ce que le kinésithérapeute va faire tout حنا on va travailler notre côté mais من الجهد ديالو هو من المسؤوليه ديالو خصو ينقص لو بوا باغ اكزومبل من لو تاباجيزم
Ça, c'est un facteur de risque. Donc, la personne, elle doit travailler sur elle. Par exemple, mais qui a un trouble émotionnel, il faut traiter ça avec aussi les responsables, les gens qui sont du domaine. Ils chauffent, est-ce qu'il peut faire du coaching ou là directement aller vers un médecin spécialiste. Ben, l'origine. On ne traite pas que les résultantes, mais on traite l'origine de la pathologie ou de la lombalgie. D'accord. Hنا جاونا d'autres questions. Donc, Fatem Zahra, est-ce que la césarienne peut être la cause des maux de dos? Une césarienne, donc je dirais beaucoup plus la grossesse. La grossesse peut être facteur déclenchant de douleur de dos, mais il y a toujours possibilité de traiter, il y a toujours possibilité de renforcer. Donc, ماشي مشكل qu'elle se dirige vers son thérapeute ou تعاودوا le problème ou تشوف la cicatrice ديالها ou تشوف la prescription médicale, est-ce qu'elle est apte à faire sa rééducation d'abord ou تسنى مازال شويه على la cicatrisation. Ou je dirais beaucoup plus que la grossesse qui est à l'origine de la lombalgie. D'accord. Fatima Mzouri, quelle est la différence entre lombalgie et sciatique et est-ce que la lombalgie peut donner sciatique? Alors, la lombalgie, c'est une douleur localisée au niveau de la région lombaire. D'accord? Alors, le sciatique, c'est une douleur qui irradie vers le plan postérieur, c'est-à-dire vers la fesse, la cuisse, et qui peut descendre un petit peu vers le mollet et même au niveau du gros orteil. Sciatique, les symptômes ديالها différents un petit peu à la lombalgie. Sciatique, كتكون فيها engourdissement au niveau du membre inférieur. بعد مرات كيكونوا les deux membres inférieurs comme كيقدر يكون غير un seul côté. D'accord. Lombalgie, ce qui définit beaucoup plus la lombalgie, c'est tour de rein. Donc, au niveau de la région lombaire seulement. La sciatique, c'est tout au long du membre inférieur. D'accord. Loubna Sherfana, une lombalgie causée par l'arthrose, comment calmer les douleurs à la maison avant de voir un médecin? Causée par l'arthrose. Donc, l'arthrose, c'est une cause qui est très, très, très fréquente de la lombalgie. Je dirais avant de voir un médecin, elle doit voir un médecin le plus tôt possible pour établir un bon plan de traitement et puis faire des étirements, faire du renforcement, mais bien sûr, il faut qu'elle fasse tout ça avec un thérapeute. Peut-être dans certaines situations, la chaleur peut calmer un petit peu la douleur causée par l'arthrose. D'accord. شكرا كوثر على هذه المعلومات وعلى تلبية الدعوة. كنشكركم متتبعين على التفاعل ديالكم معنا. شكرا للفريق التقني. نتلاقاو ان شاء الله يوم الخميس مع موضوع جديد ان شاء الله.